тӀехь жимма сацийла. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза волу Дела шен дуьхьа, Делан цӀарца вай дина хилла долу зуькар хилла болуш болу мел ладоьгӀучунна ладогӀарна дикина ойла хилла болуш болу мел. Веза волчу Дала халкъе дин кхайкхо ваийтина вай сий долу Делан элчан Мухьаммад пайхамар хилла. Делан элчан доьзалш асхьабаш бара вай. Делан элчан хиттал даьккхинчу вешан устаз гӀовсош Ӏовдийна бара вай, верийна бара вай. Ӏовдий дана доьзалш цӀийнан охьун бара вай. Делан элчан тӀера охьабохуш хилла болчу меттигаш эвлаяаш, шайх, тӀерикъаташ устазаш бара вай. Делан элчан устаз Ӏовдий кара болу кху дуьнен чу Делан эхарт вирзина хилла волчу вешан бусалба вешин Ризванан сина совгӀат хилла бара вай. Шах Мухьаммад нах бара вай. Рамзан нах бара вай. Хьаван нах бара вай. Шайх Халид нах бара вай. Шах Ахьмад нах бара вай. Хьамзат нах бара вай. Ану нах бара вай. Найба нах бара вай. Мухьаммад нах бара вай. Ӏумар нах бара вай. Веза волчу Дела шен дуьхьа вайна дагабогӀуш, ца богӀуш, хӀокху гилани гӀер дуьнен чу Делан эхарт бирзина хилла болчу, хӀокхарна балахь кхача хилла волчу бакъдолчу кегий эхарт синош белахь вай. Дела шен дуьхьа хӀокхарна тӀера сагӀа бина вешан массеран дайшна, ваджар йина доьзалшна бара вай. Цу Делан къепе, Делан дина бара вай, Делан тӀаьхьа бара вай. Дела цхьаъ веш, и Делан элча бакъ веш, устаз, хьо деш, бусалба дин инкарло лоцу дуьнен чу эхарт бирзина хилла болчу элчан уммат хьакхалуш бусалба нахана Делан дуьхьа массарна а бара. Веза Дела, ешшаг меттахӀотто, меттахӀоттар къобал вай, и мел оцу Ризванца дӀахаьдда. Балехь валахь, Веза Дела, и мел бахьана цу балехь хьалхӀиттахь, даржехь мункар савахь, хьайн тӀе еттар цуьнан церах бехь. Веза Дела, бакъ долуш, хьуна дуьхьал даккха дезаш долу, хьох къинхетам беш, хьуна а гечде. Амин. Амин. Амин, Веза Дела. فاتحة. Амин.